안녕하세요, 여러분. 저는 지난달에 인스타그램에서, 저에게 물어보고 싶은 질문이 있으면 라고 했었어요. 그리고 인스타그램에서 다른 사람들이 저에게 한국어로도 터키어로도 질문을 했어요. 그리고 지금은 그 질문은 여기에서 대답할 거예요. 사실은 새로운 마이크를 샀어요. 그리고, 조금은 이상한 목소리를 안 했으면 좋겠어요. 새로운 시작해서 조금은 몰라요. 그리고 소리가 있으면 괜찮아요. 지금은 터키어로 질문으로 시작할 거예요. 터키어로 말할게요. Evet, şimdi Türkçe'ye geçiyorum. Abla ben Korece'ye yeni başladım. Alfabeyi falan ezberledim ama gramer biraz zorluyor. Önerebileceğim bir çözüm yöntemi var mı? Şimdi öncelikle Korece'ye yeni başlayınca alfabeyi falan tamam ezberledik, güzel. Ama bir anda gramere geçmek bence yapabileceğimiz en büyük hata oluyor. Çünkü alfabeyi öğreniyoruz ama okunuşları, batçın kuralları bunlar gerçekten çok önemli. O yüzden bence öncelikle alfabeyi öğrendikten sonra önce bir batçın kurallarına çalışın derim. Ondan sonra da gramer için genel olarak cümle kurma. Yani mesela biz nasıl cümle kuruyoruz? Ben okula gidiyorum gibi cümleler kuruyoruz ya şimdiki zamanıyla. Mesela şimdiki zaman öğrenerek başlayabilirsiniz. Ya da ben öğrenciyim, ben öğretmenim gibi cümleler kurmaya çalışabilirsiniz. Zaten genel olarak YouTube kanallarında da ilk olarak şimdiki zamandan başlanıyor. Ama bunları da öğrenebilmek için yani şimdiki zamana da başlayabilmek için öncelikle ne bilmemiz gerekiyor? Kelime. Yani bol bol kelime öğrenip ondan sonra gramere geçebilirsiniz bence. Benim fikrimce daha kolay olur gramer öğrenmek. Çünkü kelime bilmeden grameri öğrenmeye çalışmak bence birazcık zor. Diğer soruya geçelim. YouTube'da ne tarz içerikler üretmeyi düşünüyorsun? Ben de bilmiyorum aslında. Ama böyle Korece konuşarak videolar çekmek hem beni geliştiriyor hem de bence izleyenler de bunu seviyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, farklı dilde konuşmak hoşuma gidiyor ve içimi daha kolay dökebiliyorum. Benim için günlük gibi oluyor. Onun dışında başka öğretici videolar da çekmek istiyorum aslında ama pek fazla zamanım olmuyor. O yüzden genelde hobilerimle uğraşırken ya da yemek yaparken ya da çalışırken falan bu tarz videolar çekmek benim için daha kolay ve pratik oluyor. Düzenlemesi tabii biraz uzun sürüyor ama onu da halledeceğiz. Her pazar yeni video yüklemeyi düşünüyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Koreceyi sevdiğiniz için mi yoksa Kore'ye gitme, orada okuma hayaliniz mi var? Kore'de okuma hayalim yok açıkçası ama oraya gitmek istiyorum. Yani gezmek istiyorum aslında. Kore'de yemekler yemek istiyorum. Dizilerde biliyorsunuz zaten çok güzel yiyorlar yemekleri. O yüzden çok canım çekiyor dizilerdeki yemekleri gördükçe. Ve hamburg yemek istiyorum. Hamburg yiyerek fotoğraf çekilmek istiyorum açıkçası. Merak ediyorum yani Kore'yi. Bir de en önemlisi tabii ki konserlere gitmek istiyorum. Yani bu en büyük hayalim olabilir gerçekten. Konserlere gitmeyi gerçekten çok seviyorum zaten ama yani bizim sevdiğim sanatçılar zaten Türkiye'ye gelmiyor maalesef. O yüzden Kore'ye gidip oradaki atmosferle bir konser görmek istiyorum yani. Bunu manifestleyelim lütfen. Diğer soruya geçiyorum. Korece'de TOEIC sınavına girdiniz mi? Girdiyseniz seviyeniz nedir? TOEIC sınavına girdim. 2 sene, 3 sene oldu galiba. Tam emin değilim ama TOEIC bir sınavına girdim ve ikinci seviye aldım. Aslında tam ucundan aldım birazcık ama güzeldi. TOEIC için de TOEIC bir sınav için özellikle kelime bilmek gerçekten çok büyük avantaj sağlıyor size. Zaten birkaç dil bilgisi biliyorsanız okuduğunuzu anlayabiliyorsunuz. TOEIC 1'e girecekseniz kelime çalışın. Bol bol kelime çalışın. Motivasyonu yitirdiğinde çalışmaya nasıl devam ediyorsun? Aslında benim eee fazla çalışmamın nedeni sanırım motivasyonumu yitirmem olabilir. Yani bazen hayatta tabii ki motivasyonu yitireceğim şeyler çokça oluyor. Ama bu beni hırslandırıyor açıkçası. Daha çok çalışıp daha çok başarmak istiyorum. O yüzden sanırım böyleyim. Aslında bu bir kötü bir özellik. Ama çalışmayı seviyorum. Yani motivasyonumu yitirdiğimde birkaç gün dinlenme izni veriyorum tabii ki kendime.
Biraz hobilerimle ilgileniyorum. Ondan sonra kaldığım yerden devam etmek için gücümü toplamaya çalışıyorum. Siz de motivasyonunuzu yitirmiş olabilirsiniz. Tabii ki bu çok normal bir şey. Herkesin başına gelebilir çünkü hayallerimize ulaşmak istiyoruz. Ulaşmak için çaba sarf ediyoruz. Bazen bu çabaların karşılığını alamadığımızı düşündüğümüzde de maalesef biraz hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz. Ama kolay olmaz zaten hiçbir şey. Umarım bizim için her şey tabii ki çok kolay olur ama bazen biraz süreç geçmesi gerekiyor ki hayalimizi daha iyi anlayalım, daha çok isteyelim, daha çok başarmak için çalışalım. Diğer soruya geçiyorum. Bana kendinizi tanımlayın desem nasıl anlatırsınız? Bu soruyu annem sormuş. Kendimi nasıl anlatırım? Bilmiyorum. Bu çok zor bir soru. Kendimi aslında biraz fazla güçlü hissediyorum. Bazen güçlü olmamak gerekiyor aslında. Güçlü hissetmek için nedenler doğuyor genel olarak çünkü. Ama genel olarak kendimi güçlü hissediyorum. Belki de bu o ideayı açtıktan sonra oldu. Bilmiyorum. Ama e, hayallerim için çabalamak beni çok güçlü hissettiriyor. Başarırım, başaramam bunu bilemiyorum. Yani güçlü ve kendine inanan, kendini önemseyen ve değer veren biri olarak hissediyorum. Tam olarak tanımlayamadım ama bilmiyorum. Ya insanlara ilham olmayı çok seviyorum. Umarım bunu başarabiliyorumdur. Buradaki amacım da oydu aslında her zaman. Bu oydu Instagram hesabını açmamın amacı da oydu. Benim gibileri bulup birbirimize ilham olmaktı. Umarım bunu başarabiliyorumdur. Korece soruları geçmişiz. Şimdi Korece'ye dönüyoruz. 언니, 오늘은 잘 지냈어? 오늘은 잘 지냈어요. 지금은 점심을 먹었어요. 그리고 질문은 대답해요. 여러분은 어떻게 지내요? 잘 지내고 있어요? 당신은 타국어를 구사하고 싶나요? 음, 사실은 그 질문을 잘못 이해했어요. 타국, 아니요. 타국 뭐예요? 타국, 언어이에요. 맞아요? 모두 언어. 음, 구사하고 싶나요? 모두 언어를 배우고 싶어요. 이렇게 맞아요. 그 질문을 이렇게 있으면 저는 모두 언어를 배우고 싶지만 힘들어요. 저는 그냥 일본어를 배우고 싶었어요. 그리고 한국어를 배우고 싶어요. 일본어를 조금만 어려워서 그만뒀어요. 근데 다시 시작할 거예요. 다시. 조금은 어렵지만 재미있어요. 그 한국어하고 일본어를 알파벳을 다양해서 저는 조금만 궁금해요. 어떻게 읽을지 궁금해요. 다른 질문. 어떤 영화나 드라마를 보는 걸 좋아해요. 사실은 저는 로맨틱 드라마를 더 좋아했지만 요즘에 액션 드라마를 더 좋아해요. 굿보이 드라마를 봐요. 굿보이 K 드라마 보고 있어요. 진짜 좋은 드라마. 잘생긴 드라마. 돈이 많이 있으면 어느 나라에 여행하고 싶어요. 저는 돈이 있으면 당연하지 한국에 가고 싶어요. 한국에 가고 모두 콘서트에 가고 싶어요. 그리고 이탈리아에도 가고 싶어요. 왜냐면 모르겠어요. 그냥 대학교에서 이탈리아어를 이탈리아어 수업에 잠깐 했어요. 이탈리아어 수업이 더 좋았어요. 하지만 지금은 기억이 안 나요. 시간이 있을 때 보통 뭐예요? 시간이 있을 때 보통 영상을 찍어요. 그리고 한국어를 공부해요. 그리고 제 고양이랑 놀아요. 그리고 그림을 그리는 것을 좋아해요, 요즘에.
그리고 노래를 부르고 기타를 치고 싶어요. 근데 요즘에 기타를 치는 교수는 없어요. 왜요? 몰라요. 그냥 몰라요. 한국에서 가장 좋아하는 장소는 어디예요? 사실은 잘 모르겠어요. 그냥 드라마에 봐서 장소 이름이 잘못 기억해요. 근데 이태원을 궁금해요. 왜냐면 다른 나라에 있는 다른 나라의 사람들이 더 많이 있어서 이태원은 궁금해요. 그리고 한국어로 어떻게 말할지 모르겠지만 사라이에 가고 싶어요. 한국에서 인천? 아니, 잘 모르겠어요. 인천 아니에요. 한국 사라이를 많이 있는 곳에 가고 싶어요. 하루에 보통 몇 시에 한국어를 공부해요? 요즘에 하루에 못 공부해요. 근데 서울하고 아시안매를 제 한국어 수업이 있어서 그 날에서 2시간을 한국어로 말하기 연습을 해요. 수업에서. 그리고 매일매일 한국어로 말하기 연습을 하고 싶어요. 그래서 이렇게 비디오를 찍어서 매일매일 말하기 연습을 한대요. 30분? 지금? 아니요. 30 dakika? 30 dakika? 한국어로 공부해요. 하지만, 다음 아니요. 제 한국어 수업이 끝난 후에, 저는 매일매일 한국어를 공부해야 돼요. 왜냐면 토픽 이 시험에 참가하려고 해요. 어떻게 할지 모르겠어요. 왜냐면 저는 모르는 단어가 많이 있어서 잘 모르겠어요. 어떻게 된지. 그리고, 글쎄, 쓰기는 잘 맞아요. 열심히 공부해야 돼요. 끝났어요. 우리 질문 시간이 끝났어요. 들어줘서 정말 감사해요. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel ifade edebilmişimdir kendime. Böyle Korece konuşmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü ilerlediğimi hissediyorum iliklerime kadar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi çayımı alıp çalışmaya geri dönüyorum. Ve umarım mikrofondan ses güzel gelmiştir. En büyük korkum bu aslında şu an. Gelmediyse de lütfen kusura bakmayın. Bu şekilde koymak zorunda kalabilirim çünkü. Teşekkürler. Görüşürüz.